Sunani John Cena no kick no phone de. Phadi yang phadi. Bono treatment khalaigang ka hamai thang kamu. Mundi ya phadi ya. Ora asuk de ora. Kolkata talangsa. Ko birat bhai ya bole bino mo to polio se. Asai tram ni simin haina hale na. Kam data sisini ga no. Sisini sinu. Basa le na. Basa je mano kaham kai. Suza ingya da haikhe. Suza ingya na. Wah ni body dong la. Nung biam de khala biam. Ha? Biam khlayo. Nung bai kok salai kana kisa do. Mai je sakha tini ni mai je sakha. A. Sakha. Sakha. Tamamoi. Mangso. Tamo ni. Tamo. Haikhe yakma phunugo. Nin bagai ang kaisa gift ti haikhe do. Ha? Nin bagai ti haiya. Okay. Iko nin bagai tamo ti khanai yang do. Nin bagai genji kaisa ti haikhe. Kai nin bagai tai tamo ti kha. Tai kaisa pen ti haikhe. Pen kaisa. Iko nin bagai genji ti mani chomui naila. Naigena salada naithok. Sum de. Tip prasa. Sumla tu stork na le. Sum de. Wow. Handsome. Naithok hero. Naithok haikhe di hai. Rang puja kebang nanya, kebuni bekha manna ni bagwi. Nini kisisa jora, nini kisisa hamjakma rmabaino, nangbo asuk no hamjakma kiphil malaimani. Nogui no mankhe na bayab rok noro, bini khoroksa gya mwnwima. Tamu ka pen kandi. Hero. Wah, pen, genji. Basala naina bahai nangka. Wow, handsome guy. Thank omake phone de thanks. You and the omake you. Wow. Yeah. Okay. Bayar rock. Ani video nai tongnai joto friends. Borok no ko kaisa sanam do. Omo hairok nuk hangke norok serapsa jora nawi boro bai kisa jora re rwdi ta asugui kok thaisa thani sadi bo asu kok saimia haifan borong feelings to tong bole feelings sung borong no serapsa jora borok bai omo haikhe tong hai tongoi jodi sung borong no tong thomar ma khai Belaino tong thonor kisisa jora nawi bathagai kok phano sadi handshake phan khaidi borong no kisa mwnwima rwdi norong jora de omo hairok nuk hangke rwinai di kaisa divine power kaisa feelings bising ni kaisa tongthokma mannai omo hai inke omono ani o video ni message norok no kaisa positive message ang society no runa mo omo hai kekui song nukhang ke norok please kisisa jora na oi borok bai achugui thaisa thaini kok sadi sekhen borok balai khe no kha tongthok na haisi ge bo ano nukhang ke no bairok chalui thangma nukhang ke no tata rok ro kok sanani try khaibo haini bagai ang tini jora kisana oi ma phaikya ge nin bagai tai kaisa tong do chips nin bagai hambai de ka thanks de tai kaisa jinis
tay cái sao mà này dong đó tay cái sao hằng cái kholok dem mani omona khengdi sikak dem sikak de tong de do tay cái sao tong jono cái sao oboni ni omo ani nugui mangkhana bayabro hangbo bai ta kisa cold drink share khai nai dong norobo mangkhe kisa omo hairok nukangke kisa jora rwdi tongo de ta nongkhodi cheers khaina nangnai bli এটা রমি দন্ড ফোনাং দে white tham tay cái xa yes 유유 유유 bayaro omono ani kaisa message kabangma borok no ani video rogo message khayo kaisa negative message khayo omo hairok nukhangke belaino khabayo chuba khangke tangi video khai phunuk jai jai ke phunuk de are bayabro video khaimane kaisa no reason ang society o kaisa positive message sarna musugo busli kaina musugo omo haikhe mani eko khairok laidi gurui jorao kebuni ganao thangi basadi sangbai chungsuba laidi hai hinai sang video khaido ngagan rak kabangma borok no kabangma ya kaisa kaino mo hai message phayo je suba ke suba di tangai khai awang to subai bo tongo ja mansa khoksa khongnoi kaya omono ani kaisa positive message mani ego serang laidi omo hai ingdi hamanse do mke omo hai rokhe message khai ga khabayo omo hai angpati nai do oi kalainya nani John Cena no kick no phunung de benia galo jam de kick de ne hai bhai enggak do enggak sini do